Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Maaf ya Li, gue emosi abisnya. Jadi malu gue. Yaudah, gue beliin Rika dulu ya. Lih, awas buat hidup lu. Cinta ditolak, dituduh maling lagi. Kek. Namanya juga hidup, Mang. Kadang dituduh, kadang menuduh. Udah Li, lu fokus aja sama usaha lu. Ntar juga kalau duit lu banyak, cewek pada ngantri. Ngantri ngapain, Ning? Minta sumbangan, Wer. Kek. Suwe lu. Udah, gue mau lanjut bikin adonan. Ada, Wer, kita kupas lagi. Gas 12 kilo, Ing. Gimana nih bos, mobilnya mogok? Yah dalah, malahan gue udah ada janji mau nge-review gado-gado empok Indon yang lezat dan bergizi. Terus bagaimana nih jadinya? Ya terpaksa nungguin bengkel mobil online teka. Dah, malahan perut gue udah lapar banget ini. Beli apaan kek buat ganjel perut? Beli apaan bos? Nasi padang ya? Kalau enggak, pecel banyak. Buset dah, kekenyangan gue ntar kalau nge-review gado-gado empok Indon. Yang ringan-ringan aja, Din. Oke dah kalau begitu. Yowes, kita carikan dulu. Udah jelek, dipinang lagi gua nyolong ban mobil. Lih, apes banget dia hidup lo. Besok-besok mandi kembang 7 rupa, Lih, biar kagak sial lo. Sial kagak, didemenin medi gua. Lagian gua heran ya, tega banget gua disuruh jagain mobil mogok, sedangkan dia senang-senang nonton bioskop. Bener-bener kagak punya hati nurbaiti banget dah itu wadon. Jadi gede gua. Kalau udah tahu, udah cukup Li, jangan membenci. Ntar kenang tulah lo. Amit-amit, kagak lagi-lagi dah gua berurusan sama dia. Cakep doang, artinya begitu. Ih. Udah antepin. Intinya kan kagak terbukti kalau bukan lu pelakunya. Iya sih, tapi kan gua kesel Mang, dituduh jadi maling ban. Caranya gua colong juga, buat apaan gua? Masa ya buat ban motor gua? Beli mas. Siap bosku. Beli somai kan? Loh iyalah, masa beli pasir? Loro ya masih, ceban-ceban. Oke, makan di sini apa dibungkus bang? Kalau makan di sini, kasihan bosnya, nungguin saya sendirian. Lah, emang apa bosnya ditinggal? Kepo, udah buruan bikinin. Iya, dibungkus berarti ini ya. Iyo, yowes jangan nanya terus. Tadi mah aja kemari aja bang bosnya. Siapa tahu ketagihan. Malah dia ngomong maning. Sudah belum? Belum bang, dikit lagi nih. Lah, terus siapa yang nyolong ban mobil saya tante? Kalau bukan si kumis irit itu. Abisnya kagak ada buktinya. Gue bagaimana ya? Kan Bang Jali yang nungguin. Masa bukan dia pelakunya? Dia waktu nungguin mobil lu, dia pergi sama Toing, nemenin. Wah, parah. Udah tahu dikasih amanat, malah ditinggal mobil gua. Ya lu nya aja kagak punya pikiran. Lu berdua yang tega. Udah dikasih minjem motor, malah orang disuruh nungguin mobil mogok. Abis ah, saya takut mobil saya hilang tante. Lu yang takut, gue yang malu tau nggak? Lah, kok jadi encing yang marah sih? Abisnya gara-gara lu, gue jadi nuduh orang. Iya maaf. Yaudah, kita lapor ke kantor polisi aja yuk. Waduh, kagak usah kak. Udah biarin, gue yang cari sendiri. Bisa ketahuan gue kalau itu mobil sewaan. Gimana nyarinya kalau kita nggak punya bukti apa-apa, Dir? Udah, biarin ikhlasin aja. Nanti gue beli aja yang baru. Aduh, keluar duit lagi aja gue beli ban. Udah, gue mau belanja dulu. Sorry bos, lama. Ini saya beliin somai bos, ceban. Buset, kebanyakan medet. Kenyang ini gua kalau begini. Ya udah, makannya dikit aja bos, jangan dimakan semua nih. Sisanya buat saya. Iya juga ya. Ya udah sini, perut gua lapar nih. Oke well, saatnya kita mangan somai yang cebanan ini well. Wadidaw, lezat dan bergizi. Lu beli somai di mana ini, Din? Itu bos, di situ bos, deket. Buset, kayaknya kita kudu review nih siomay. Asli nih siomay paling enak yang pernah gue mangan. Loh, terus gado-gado Po Indun, priwe bos? Udah gampang itu mah. Feeling gue siomay ini bakalan bikin viewers gue naik, Din. Ayo kita ke sono. Kemon bos. Permisi mas. Lah, abang-abang yang tadi nih ya? Iya mas, ini saya sama bos saya mau minta izin review somaynya mas ke priben. Lah boleh-boleh aja bang. Li, Zali. Kenapa bang? Nah lu? Lah, kayak pernah lihat, tapi di mana ya? Ayo, di mana ayo? Wah, Bang Mursad, TikTok terlezat dan bergigi ya? Kok bisa sampai kemari-mari bang? Panjang ceritanya. Intinya gue mau review siomay lu nih. Ayo bang, masuk bang. Oke guys, kali ini saya berada di warung somai Bang Jali. Ini somai enak banget sumpah. Kalian harus coba guys. Kita cobain ya. Anjay, rasanya merayu banget. Bumbu kacangnya itu loh, berasa ngegosip di mulut. Pokoknya ini lezat dan bergizi. Rasanya enak. Bang, somai 5 bungkus. Saya 10 bungkus ya. Pokoknya saya beli lagi ya semua. Jangan pakai kol ya. Oke siap. Sabar ya sabar. Saya dulu mas. Saya nggak pakai pari ya bang. Oke siap. Sabar ya sabar. Wah, ada apaan itu? Rame-rame di warung Jali. Nggak biasa-biasanya rame pelanggannya. Ah, paling juga penglaris. Kalau nggak pakai pelet. Lih, mengharap ponakan gue demen itu. Nggak bakalan gue izinin loh kalau nyari duit pakai duit penglaris. Udah ah, ntar gue jadiin tumbal lagi. Ih, atep. Baru kali ini gue kerja udah kayak dikejar-kejar setan. Tangan gue juga rasanya kayak mau copot bang. Alhamdulillah banget dah. Berkat TikToker Mursad, dagangan kita laris manis li. Emang luar biasa banget dah. Rezeki datangnya kagak diduga-duga mang. Kalau begini terus bisa jadi crazy rich gue mang. Berarti komisi gue naik drastis ya li. Bukan naik lagi mang, tapi terbang.